Este es el portátil HP 840G2 de quinta generación. Es un portátil con un procesador i5. Este en concreto lleva 8 GB de memoria RAM. Lleva un disco duro de 500 GB. Se le puede poner un disco duro SSD. Tiene 14 pulgadas. Y viene ya con Windows 10 instalado y totalmente actualizado. Windows 10 profesional. Teclado en castellano. Es un portátil de gama profesional y este tiene la característica de que tiene una apertura muy fácil para cambiar la memoria o ampliar la memoria, cambiar el disco duro, cambiar la batería y hacer una limpieza. Es muy sencillo, solamente tenemos que pulsar esta presilla hacia la izquierda, viéndose el punto rojo se libera la tapa. Sin un solo tornillo sale la tapa y ya tenemos aquí el interior. Esta es la batería, muy fácil de sustituir con estas presillas. Este es el disco duro, podemos quitarlo y ponerle un disco duro SSD. Esta es la memoria y tiene otro banco de memoria libre. La memoria que lleva este portátil es de 8 GB. Se le pueden poner dos módulos de 8 GB o dos módulos de 16 GB como máximo. Este es el ventilador y es conveniente limpiarlo cada año. Bueno, también según el ambiente en el que esté. Si está en un ambiente donde haya mucho polvo, pues cada 6 meses. O cuando veamos que se calienta. Para volver a poner la tapa es muy sencillo. Buscamos la parte que está un poquito curvada de la tapa, lo orientamos hacia la parte curvada del portátil, simplemente la dejamos resbalar, ha encajado en su sitio y cerramos. Es muy sencillo. Este portátil tiene la posibilidad de ponerle una dock station. Una dock station como esta que tenemos aquí. Esta dock station tiene una conexión por este lateral de aquí que tiene que entrar en su sitio y hace contacto cuando hacemos este juego con este botón que tenemos aquí. Como se ve, sale el conector y este conector conecta con el portátil ahí. Con lo cual el portátil lo tenemos que poner encima de la dock station y orientamos esa apertura hacia el conector. El conector tiene que estar dentro. Cuando lo ponemos, lleva debajo unos anclajes y ancla directamente. Y ahora, para que funcione, tenemos que enchufarlo. Una vez enchufado, ahora ya conectaríamos el portátil. En lugar del portátil, conectaríamos la dock station a través de su orificio de conexión a la luz eléctrica. Lo conectaríamos ahí. Y ahora lo encenderíamos aquí, en este botón de ahí. En ese botón se encendería. Podríamos poner
en esta DockStation podríamos poner un monitor VGA, un cable de red, unas conexiones, dos conexiones lleva digitales de DisplayPort. Si tienes un monitor HDMI que quieres conectar, como este lleva DisplayPort, necesitaremos un conversor de HDMI a DisplayPort. Están disponibles en el mercado a un precio muy económico. Y luego tendríamos, además de los puertos que utiliza el ordenador, 4 puertos USB. También tenemos unos puertos para altavoces y para micrófono. Es muy cómodo tener la DockStation en casa, retirar el portátil que se hace sacando la conexión y simplemente cogiéndolo. Nos lo llevamos y ahora cuando vayamos a trabajar no tenemos más que, cuando hayamos vuelto a casa, lo conectamos en su sitio y conectamos a través de aquí. Como lo tenemos que tener enchufado, sería darle al botón, estando enchufado, y encendería. También puede encender desde su batería. Ahí lo tenemos, HP 840 G2. Y ahora vamos a comprobar que el portátil efectivamente tiene Tiene 8 GB de memoria RAM y Windows 10 profesional. Ahí lo tenemos. Como dice la pantalla, un i5 5300 a 2,30 GHz. Memoria RAM instalada 8 GB. Sistema operativo 64 bits. Windows 10. Windows 10 Pro. Windows 10 está activado. El ratón que utiliza lo podemos utilizar tanto con el botón izquierdo como con el botón derecho. Este otro también sirve como botón izquierdo y este otro también como botón derecho. Y también tenemos este otro ratón de aquí que lo podemos utilizar también si queremos, el que más nos guste. También funciona si le damos una pulsación, lo ponemos encima y le damos una pulsación al botón de la izquierda y entonces se queda cerrado. O si utilizamos el touchpad,
y le damos una posición y se cierra, es decir, nos obedece. Vamos a apagarlo. Y ahí lo tenemos. Espero que este ordenador os guste.